Polísia Nasionál Timor-Leste tenke halo investigasaun kle'an ba kazu joven ida mate iha Postu Administrativu Cailaco, Munisípiu Bobonaro, foin lalais ne'e. Diretora Ezekutivu Programa Monitorizasaun ba Sistema Judisiál, Ana Paula Marçal, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Colmera, tersa-feira, loron 27 fulan Maiu, tinan 2025. Ana Paula husu ba PNTL atu halo investigasaun ida ho justu ba rezultadu autópsia mate-isin Ronaldinho Mota Ximenes ba kazu Cailaco ne'ebé parte Hospital Nasionál Guido Valadares entrega ona ba Ministériu Públiku, maibé to'o agora seidauk anunsia ba públiku. Haree ba nia oknum ne'e, nia polísia maluk ne'e, polísia sira-nia komandante tenke haree ba sira-nia polísia ne'ebé ke hala'o servisu ne'e, halo investigasaun tenke ho justu, maski ne'e envolve ita-nia ema rasik, uma laran rasik, mas dala ida tan tenke hatuur profisionalizmu polísia nian. Se nia envolve iha kazu ne'e, ita tane aas nafatin presunsaun inosénsia, maibé ita tenke tuir regras. Ita hasai tiha, oh, ne'e ha'u-nia leting ida, oh, ne'e ami hamutuk iha koléjiu, labele. Ita tenke tane aas profisionalizmu, tuir lei, tratamentu hanesan, la iha diskriminasaun, iha sira-nia estatutu rasik mak dehan, polísia sei halo servisu ne'ebé la iha diskriminasaun, la. Aleinde ne'e, Diretora JNCP ne'e mós apresia ba servisu PNTL ne'ebé durante ne'e hatudu profisionalizmu iha servisu loroloron, maske sei iha membru balun servisu ho arma hasoru komunidade. No komandante PNTL tenke haree sira-nia servisu, tanba PNTL rasik iha rejimentu kona-ba bainhira mak sira uza arma no labele uza arma. Organiza polísia nia servisu, ami mós agradese, JNCP mós agradese polísia durante ne'e bele hakalma, polísia nia servisu di'ak, la'ós hotu-hotu di'ak, balu karik iha kontra regra balu, maibé polísia balu servisu profisionál. Tanba ne'e ami apresia ba servisu polísia sira profisionál, maibé ba oknum balu ne'ebé ke servisu karik hanesan ohin ne'e, uza arma ne'ebé la tuir nia regra, favór ida komandu bele tau atensaun hela, karik nia momentu ne'e iha buat ruma, tenke haree didi'ak. Arma ne'e uza hanesan ne'e la'ós ami mak ko'alia, maibé regra rasik husi estatutu PNTL rasik mak ko'alia, ho sira-nia rejimentu karik kona-ba atuasaun, ko'alia rasik kapan atu uza arma ne'e, kapan ita bele tiru ema. Maibé tiru ne'e labele. No nia mós husu ba komandu polísia atu halo refreshing ba membru sira, nune'e bele servisu ho di'ak, no tenke hadi'a sira-nia fasilidade no bem-estar iha instituisaun PNTL. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.